Christian ministry ga minister chiubo ladkeng haise chiu tan-tan bambo, thanpiu tan-tan bambo ladkeng-e. Minister chiubo sira English translation ne. Chiudi New Testament ga Greek ga Paul niu minister chiubo gu original meaning haisira kabang ruangga tadidu paman mala kachangbo kabang, kabang ruangga nahang kachangbo kabang, kabang ruangga mainiu ngao mala kachangbo kabang, situ-e minister chiubo gu original meaning haisira. BJP gu minister, Congress gu minister, mainiu chakhuang kathiubo minister ra tamme. Chiudi Christian gu minister, New Testament ga Paul niu minister, gospel gu I haise minister ye chiubo paniu thanpiubo paramba haisira kabang ruangga suangdi paman mala kachangbo kabang, kabang ruangga mainiu ngao mala kachangbo, nahang kachangbo kabang haiside minister gu paramba haise Christian ministry ga.